Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase karjumenei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Sonjit Ronghang lapen ke lunsepi Bari Rongpharpi. Alanglitum banghini pachethak rapet kelun alunjir akimi non Karbi Lamkan Arjan akimi kasonse pon dopon-ik. Labangso Lamkan Arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan ilitum thek pon-iklongji lake nongnam chethangklong Karbi Lamkan Arjan along kacheparjan dun thek abangphu abangphi atum akehai Rajiv Terang, akehaipi Malin Ingtipi, akehai Chinthongkiri Bey, lapen ke akehaipi Hunmili Hansepi. Labangso Lamkan Arjan amen lake Lamboi. Jumilo non anke nangseng alam, chonghong jurani vang nang Lamboi aphan. Chupenlo nangphan kedo palita, seng aklong alam nanghirlo nangphan. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ate-ot kipi abangphu lake lunsepo Sonjit Ronghang. Labangso Lamkan Arjan along cinematography abangphu lake akehai Basistha Hanse. Makeup artist abangphu lake akehai Longki Tokbi. Producer abangphu lake akehai Lunsing Teron. Labangso alunjir arju-ik mepik lapen ke Lamkan Arjan setame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave setame prapjin pen labangso Lamkan Arjan setame Hanjir Production YouTube channel along setame lang pon-iklong daprangpo. Pini a-video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-iklong verji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Tangte pini a-video ke pon-ik belo. Kardom.